point de vue purement formel, mais il y a des menaces qui sont prises au sérieux. En tout cas, nous les prenons au sérieux. Nous avons une démarche préventive auprès du Conseil de sécurité des Nations Unies pour demander à ce que le cas des Comores soit examiné. Nous ne voulons pas rester des simples spectateurs, attendre que le problème sécessionniste, le problème de séparatisme affecte à nouveau notre pays pour s'alarmer. Mais en tant que responsable, nous devons entamer des démarches préventives et nous allons l'entamer dans les prochains jours. D'abord avec des contacts avec les membres du Conseil, des pays qui sont membres du Conseil de sécurité, des membres permanents du Conseil de sécurité des Nations Unies. Et nous allons aussi, à partir de la semaine prochaine, prendre contact avec les différents partenaires des Comores. Il s'agit de la francophonie. Il faut, et nous allons le faire, prendre contact avec la francophonie. Nous allons prendre contact à nouveau avec l'Union africaine pour les prévenir comme quoi il y a des démarches qui ont été entamées auprès du Conseil de sécurité des Nations Unies. Et la même démarche seront faites également auprès de la Ligue arabe. Bon, je pense que nous allons adopter, et nous l'avons toujours fait, mais là, cette fois, les choses vont devenir beaucoup plus offensives, avoir une posture très offensive pour expliquer à l'opinion internationale, dans une démarche très positive et constructive, et j'espère pouvoir donner plus de détails dans le cadre de mon entretien avec vous sur ce que nous allons faire, puisque nous n'allons pas seulement nous opposer, mais nous allons faire des propositions de sortie de crise. Nous sommes dans une dynamique pour contribuer à la sortie de cette crise, puisque nous ne pourrons pas maintenir notre pays sous l'emprise des gens qui s'accaparent du pouvoir par le simple fait qu'ils ont des armes, qui ont l'armée entre eux, qu'ils maîtrisent, qu'ils ont manipulé toutes les institutions du pays au point où personne n'ose et ne peuvent leur dire non. Bon, voilà à peu près les trois points sur lesquels nous souhaitons nous entretenir avec vous. Ces mêmes points seront abordés demain à Moroni, dans le cadre de la conférence de presse qui sera tenue demain à Mkazi, à 10 heures, par la classe politique comorienne qui s'oppose au régime dictatorial du colonel Azali. Bon, voilà. Bon, donc, s'agissant du premier point, à savoir le problème de la conférence des bailleurs de fonds sur les Comores, je pense qu'il est très important de souligner l'intérêt que les Comores ont d'appuyer toute initiative de nature à sortir notre pays de l'isolement économique et de la crise économique et sociale dans laquelle se trouvent les Comores. Je pense que c'est un point sur lequel tout le monde est d'accord et nous nous inscrivons sur cette démarche. Donc, je ne vois pas comment nous pourrons nous opposer à une démarche qui pourrait amener les Comores dans une situation de développement, nous sortir de cette crise économique et sociale. Bon, ça c'est un point. Mais ce que nous déplorons, c'est cette politique de fait accompli. Tout le monde sait que le colonel Azali, il veut que ce coup d'État, ce coup de force soit reconnu. Il multiplie, et c'est du jamais vu, et vous verrez que c'est contre-productif, puisqu'à la fin, on se rendra compte que tous les ballets diplomatiques qui se fait à Moroni actuellement, les va-et-vient des diplomates, des missions diplomatiques qui se font à Moroni, vous vous rendrez compte, les Comoriens se rendront compte que ça ne changera rien dans leur assiette et dans leur quotidien. Ça ne change rien dans le quotidien des Comoriens. Donc, c'est une forme de manipulation et puis de gesticulation diplomatique contre-productive. La conférence des bailleurs, on en a vu deux à ma connaissance, depuis que notre pays a accédé à la souveraineté internationale. La première conférence, c'est Azali lui-même qui l'avait tenue à l'île Maurice. C'était en 2005, si je ne me trompe pas. Et puis, le président Sambi en a tenu une autre à Doha. Hier, je pense, lors d'une conférence de presse qu'il a tenue à Moroni, il y a un journaliste qui lui a posé la question. Il a dit que Paris n'a rien à voir avec les autres, avec Maurice ni Doha, puisque Paris, c'est une vitrine internationale. Mais justement, il veut se servir justement de Paris pour se réhabiliter. Ben, Il verra que ça sera un échec. Sa réhabilitation, il l'aura pas, puisque la réhabilitation d'un président, c'est pas à travers des salons. La réhabilitation d'un chef d'État, c'est son peuple qui le réhabilite. Azali, il n'y a que les Comoriens qui peuvent le réhabiliter. Et les Comoriens ne veulent pas de lui. Et il le sait. Il le sait. Que ce soit conférence de Paris, une autre conférence, que ce soit les multiples déplacements qu'il fait à l'étranger, c'est pas eux qui font un président. Ce sont pas ces ballets diplomatiques qui font un président. Ce sont les Comoriens qui choisissent librement leur président. Et comme il n'a pas été choisi librement par les Comoriens, il n'est pas notre président. Il est notre putschiste et non pas notre président. Voilà. Donc, conférence des bailleurs sur les Comores, nous tenions absolument et nécessairement ici en France, puisque c'est ici qu'il souhaiterait justement tenir cette conférence. Nous tenions ici à le dire, ici en France, que les Comoriens ne veulent pas d'un putschiste qui vient demander à la France, la cinquième puissance mondiale, un chèque en bois. Non. Et nous, les Comoriens, ceux qui sont ici, le ferons savoir. Nous ne sommes pas là pour parler au nom de la diaspora, nous ne sommes pas là pour parler au nom des Comoriens de l'extérieur, mais Dieu a voulu qu'on soit ici et nous le ferons savoir à tous les partenaires des Comores que c'est pas vrai, tout ce que vous êtes en train de vivre, les images que vous êtes en train de vivre. Et puis, ça, c'est ce qu'on appelle une communication diplomatique. Mais il n'est pas le seul à savoir le faire. Et nous le ferons aussi, mais sur des actions concrètes et sur des faits avérés. Ça, c'est un premier point. Donc, tous nos partenaires seront incessamment saisis du dossier Comores. Mais nous estimons, c'est là où la démarche positive, justement, puisqu'on parle de démarche positive du CNT, du Conseil national de transition. Comme le dit notre organisation, il s'agit du Conseil national de transition. Nous voulons impérativement une transition démocratique et apaisée pour notre pays. C'est la seule option, la seule solution de nature justement à amorcer un vrai développement économique pour le pays. Sans un dialogue pour une transition démocratique, sans un environnement apaisé, il ne saurait y avoir aux Comores un développement économique. Et c'est pour cette raison que nous disons, avant toute forme de conférence, des bailleurs ou bien une autre forme de conférence, nous allons très prochainement proposer une conférence internationale de réconciliation et de transition démocratique pour les Comores. C'est cette option qui pourrait nous amener à discuter du développement de notre pays. Il est impossible d'imaginer un développement dans le pays où le peuple, qui est seul concerné par ce développement, ne se retrouve pas dans ce climat-là. Bon, donc, et c'est pour cette raison que nous allons très prochainement, à travers les contacts que nous allons entamer avec nos partenaires bilatéraux et multilatéraux, nous allons prendre l'initiative d'une conférence internationale sur les Comores. Mais avant cette conférence internationale sur la réconciliation et la transition démocratique aux Comores, le Conseil de sécurité des Nations Unies sera saisi la semaine prochaine d'une requête sur le cas des Comores. Et cette requête repose sur deux, trois postulats. Premièrement, le Conseil de sécurité peut provoquer une enquête et le Conseil de sécurité peut provoquer un débat lorsque un conflit persistant est de nature à porter atteinte à la paix, à la sécurité internationale. Nous estimons que la présence de Azali au pouvoir aux Comores, avec tous ses plans machiavéliques, est de nature à provoquer, à susciter le séparatisme aux Comores et la sécession des îles Comores, c'est pas une hypothèse utopique. C'est une réalité. Nous l'avons déjà vécu. Il faut quand même revenir sur notre histoire récente, immédiate, comme quoi notre pays était exposé à un mouvement sécessionniste. Il y a une des îles de l'archipel qui avait, à l'époque, durant 5 ans, qui avait pris l'île d'Anjouan en otage, et que sans l'intervention de la communauté internationale, notre pays n'aurait pas retrouvé son unité, et puis l'autorité de l'État sur l'ensemble des îles de l'archipel n'aurait pas été rétablie. Voilà. Et c'est pour cette raison que nous estimons que diriger opposition, c'est aussi avoir une démarche préventive. Et c'est pour cette raison que le Conseil de sécurité sera la semaine prochaine saisi. Bon, comme il y a trois points, bon, maintenant je vais aborder le point lié aux élections législatives, puisque le mandat des députés et puis ceux des conseillers municipaux prennent fin. Nous avons une position, c'est une position catégorique. Nous ne voulons pas être servis. Nous avons été échaudés pour la première fois. Il est hors de question de se faire manipuler une seconde fois. Il a un plan machiavélique, destructeur pour les Comores. Il s'est servi de certains d'entre nous pour la première étape, mais la deuxième étape, il le fera sans nous. Et nous ne le laisserons pas faire. Autant il veut organiser les élections, nous, on ne parle pas de boycott d'élections. On dit arrêt des élections. C'est deux choses différentes. Entre boycotter, ça veut dire que vous n'allez pas vous présenter. Pour nous, nous allons nous battre. Et Dieu sait qui gagnera. Voilà. Bon, donc je pense que les choses sont très claires. Entre boycott et se battre, nous voulons un état de droit. Nous voulons une démocratie dans notre pays. Nous ne voulons plus entendre parler de coup d'État électoral. C'est une insulte contre l'intelligence des Comoriens. Nous ne sommes plus à l'époque de Bob Denard. On n'est plus dans les années 70. On est en une période où les Comores, il faut quand même tirer le leçon de cette prise de conscience d'une nouvelle génération des dirigeants comoriens qui veulent plus entendre parler de coup d'État, qui veulent plus entendre parler de la dictature, qui veulent plus entendre parler de l'arbitraire et qui veulent que les Comores s'inscrivent dans la même dynamique que les autres pays africains. Bon, voilà, et c'est pour cette raison que nous nous opposons à cette option d'élection législative dirigée par Azali. Azali n'est pas président, c'est un putschiste qui s'est maintenu par la force suite à un coup d'État institutionnel. Il est hors de question d'aller répondre à sa convocation. Bon, cela veut dire tout simplement que nous allons très prochainement prendre des initiatives, je l'ai dit tout à l'heure, mais comme il y a une crise, puisqu'il s'agit d'une crise, d'abord, crise née de ce coup d'État institutionnel du 24 mars dernier, et puis une seconde crise qui va prendre naissance, puisqu'il veut marcher tête baissée et ne pas prendre en considération les revendications des Comoriens. Nous allons proposer à la communauté internationale une conférence internationale de transition et de sortie de crise. Bon, voilà. Lui, il veut faire une marche forcée pour ces élections truquées et volées et gagnées d'avance. La preuve, il suffit de voir ce qui se passe sur le terrain. Il est en train de forcer les agents administratifs pour venir l'applaudir. Et ceux qui n'accepteraient pas de l'accompagner, de venir l'applaudir, ils seront tous licenciés. Mais qui va à des élections, qui ira à des élections ? Il faut être malade pour se rendre dans des élections dans des circonstances pareilles. Il faut être malade. Il y a certains qui disent que, bon, écoutez, il s'agit d'élections, il faut aller, et puis on va se battre. Moi, j'étais parmi ceux qui, une semaine avant, et avaient dit, ben, écoutez, il faut faire très attention, puisqu'on est en train de le prendre à la légère, alors qu'il avait tout préparé, son plan. Et il a dit qu'il gagnera les élections au premier tour. C'est pas parce qu'il est aimé, c'est parce qu'il est majoritaire, mais parce qu'il a la main sur toutes les structures chargées à la fois de l'organisation des élections et puis des structures chargées de contrôler et puis de juger la régularité des élections. Il a la mainmise sur les militaires, il a la mainmise sur les agents administratifs, il a la mainmise sur l'argent public, puisque cet argent public est utilisé sans le moindre contrôle. Personne ne le contrôle. L'argent public est utilisé, il est le seul à pouvoir utiliser l'argent public sans le moindre contrôle. Aucune institution ne contrôle comment l'argent public est utilisé. Mais vous voulez aller dans des élections pareilles, et puis demain vous allez vous plaindre pour dire comme quoi il a volé les élections ? Non, nous, on va s'opposer. On va se battre. On va se battre. Il n'y a que Dieu seul qui sait qui l'emportera. Mais en tout cas, la bataille sera livrée. Elle sera féroce, Et nous, nous sommes préparés. Voilà. Bon, merci, hein, je tenais en introduction de cet entretien avec la presse à le faire en langue française. Maintenant, je vais m'adresser à mes compatriotes comoriens, mais il y a un journaliste qui souhaite peut-être poser une question en français, mais je tiens quand même à m'excuser auprès de lui, comme quoi je vais être courtois et y répondre, mais vraiment, il faut que ce soit une ou deux questions très précises, puisque la réponse sera très, très brève en français. Bon, bonjour, Maître Larifou. Moi, j'ai juste, c'est Dima Aboubacar, je suis blogueur des réseaux sociaux. Ma question se porte sur la conférence des bailleurs de fonds, puisqu'il s'agit de ce sujet que vous avez évoqué tout à l'heure. Vous avez dit que vous êtes prêt, hein, à faire tout pour mettre une barrage contre, pas contre la conférence, mais les enjeux de la conférence. Msaidié, le ministre de l'économie d'Azali, la dernière fois avait dit qu'il allait venir dans cette conférence et il va répondre au coup par coup. Si on le tape, il va lui taper. C'est-à-dire qu'il vient ici, mais avec d'autres objectifs. Est-ce que vous avez des moyens ou bien pourquoi il vous déclare cette guerre ici en France ? Ben, écoutez, je pense qu'Azali, Msaidié s'est adressé aux gens qui raisonnent de la même façon que lui. Voilà. Bon, il a dit qu'il va se livrer à une bataille de coq physique. Il va donner des coups de poing physiques, hein. Il était très précis. À des gens qui vont lui donner des coups de poing physiques. Donc je pense qu'il a préparé des gens. Il sait avec qui il va s'adresser, mais il ne s'est pas adressé à moi. Puisque moi, je ne sais pas donner des coups de poing. J'ai pas été éduqué comme ça. Donc chacun a son éducation, chacun a son milieu. J'ai toujours livré une bataille démocratique, une bataille juridique, mais jamais livré à des attaques physiques. Même lorsque j'étais traîné à terre, même lorsque j'étais traîné à terre, vous voyez, strangulé, j'ai pas répondu physiquement. Bon, donc je pense qu'il sait à qui il s'adresse, puisque c'est des propos, je ne qualifierais pas des propos de voyous, puisque j'ai beaucoup de respect aux fonctions de ministre, mais lorsqu'on dit que je vais me livrer à bataille physique à des gens, on sait à qui on s'adresse, mais en tout cas pas à nous, à l'opposition, puisque l'opposition n'a pas cette culture d'affrontement physique et d'affrontement militaire. On a ce qu'on appelle un affrontement démocratique. Voilà. Ça, c'est la réponse de l'opposition, c'est la réponse du CNT. Le CNT va prendre des initiatives politiques, diplomatiques, pour éveiller la conscience de nos partenaires bilatéraux et multilatéraux sur le risque énorme, le risque grossier de manipulation d'Azali sur l'opinion. Ça, c'est le travail de l'opposition. Vous voyez, c'est un travail diplomatique qui sera assumé, qui sera transparent, qui ne sera pas un travail des coqs. Vous voyez, c'est pas une bataille de coqs, c'est une démarche diplomatique et politique qui sera assumée et publique. Bon, donc ceux qui souhaiteraient venir livrer bataille, donner des coups de poing, des coups de pied, et cetera, bon, ils sont pas de notre domaine, ça relève d'un autre domaine. Donc il faut qu'il aille trouver ceux qui ont ce langage et ces pratiques. En tout cas, ils sont pas du côté du CNT et de l'Union de l'opposition. Une deuxième question, et puis je vais laisser la parole à Ortega, s'il vous plaît. Vous avez déclaré que Azali Assoumani souffrait d'une maladie de reconnaissance. Il gesticule de gauche à droite. Or, seuls les Comoriens peuvent le légitimer. La maladie de la reconnaissance, qu'est-ce que cela signifie ? Est-ce que vous pouvez nous en dire un peu plus ? Maladie de reconnaissance, ça veut dire que, bon, vous manquez d'assurance en vous et que vous avez volé, vous voulez que tout le monde vous reconnaisse comme étant le plus beau et le plus honnête. Voilà, c'est ça. C'est un problème comme quoi il va être reconnu comme étant le président des Comores. Bon, lorsqu'il est reçu à l'Élysée par Macron, Macron n'a pas fait état de son élection, mais il est le seul à dire que je suis président élu. Et partout où il passe, il dit que je suis le président élu. Bon, donc, ça, c'est un problème. Bon, il y a que les psychanalystes qui peuvent vous dire davantage, hein. Moi, je suis pas psychanalyste. Moi, je suis avocat de profession et puis je suis politique. Je constate, peut-être par rapport à des expériences professionnelles que j'ai, que lorsque vous êtes en train de dire partout que vous êtes le plus beau, le plus beau, et cetera, c'est que, bon, vous n'êtes peut-être pas le plus beau. Ça, c'est une maladie. Vous voulez que tout le monde reconnaisse votre beauté, votre charme, et cetera et tout. Bon, ceux qui sont élus, ça se voit. Et ceux qui sont des vrais présidents, ça se voit. Ils n'ont pas envie de prouver qu'ils sont présidents. Vous voyez, bon, donc, oui, c'est une maladie de reconnaissance. Merci, bon, ouais, maître. Salam alaikum. Ortega Live, je présente Ortega. Depuis que vous avez commencé ce combat, croyez-vous que vous avez échoué, monsieur Said Larifou ? Parce que en parlant de nouvelles stratégies de combat, ceci explique que vous avez mené un combat avec des stratégies contre-productives. La première question. Quels sont les fruits de votre communication diplomatique depuis que vous avez engagé ce combat ? Parce que vous avez parlé maintenant que vous connaissez aussi la communication diplomatique. Quels sont les fruits de cette communication diplomatique depuis que vous avez engagé ça ? Maître Said Larifou, il y a deux précédentes conférences de presse tenues à Paris. Vous avez parlé, vous avez tenu ces phrases, je cite : « D'ici quelques jours, quelques semaines, nous nous rendons aux États-Unis pour porter plainte contre Azali Assoumani et son gouvernement. » Aujourd'hui même, vous avez tenu ces mêmes propos il y a presque 3 mois. Jusqu'à présent, rien n'a été fait, sauf erreur de ma part. Troisième question sur les élections, quatrième, en fait. Vous avez parlé de combat, vous allez vous combattre. Comptez-vous aller sur place à Moroni pour combattre avec des opposants qui sont en France, ou vous allez combattre aussi à Paris, en France ? Merci. Ouais, bon, écoutez, nouvelle stratégie, ou, bon, peut-être on peut dire stratégie adaptée par rapport à nouvelle stratégie, adaptée par rapport à des nouvelles données, puisque, bon, les élections présidentielles devaient avoir lieu le 24 mars. Azali a fait son putsch, s'est maintenu au pouvoir jusqu'à maintenant. Ça fait déjà peut-être 7 mois déjà. Bon, il maintient son cap. Là, il organise des élections. Il souhaiterait organiser des élections législatives. Il souhaiterait organiser sa conférence des bailleurs ici à Paris. Vous pensez qu'on va continuer à adopter la même configuration, les mêmes méthodes, alors que lui, il continue ? Bien sûr que nos méthodes, nos discours, notre démarche va s'adapter par rapport à de nouvelles données. Donc, il n'y a pas d'échec. Il n'y a pas d'échec. Bon, il y a une adaptation, et ça, c'est toujours comme ça en politique, par rapport à des nouvelles données. Voilà. Bon, donc là-dessus, on ne peut pas parler d'échec, puisqu'il y a un combat qui est livré. Il faut quand même pas oublier, sous-estimer que nous avons en face de nous un professionnel du coup d'État. Il faut quand même pas oublier, il faut pas sous-estimer le diable. Nous avons en face de nous un héritier de Bob Denard. Ça, c'est quand même pas, il faut quand même pas sous-estimer Azali Assoumani. C'est quand même un professionnel du coup d'État, c'est un héritier du coup de force de Bob Denard. Il faut pas le sous-estimer. Donc vous pensez qu'on va, pendant 2, 3 semaines, quelqu'un qui s'est préparé durant 10 ans à prendre le pouvoir, à se maintenir et puis à transmettre le pouvoir, à qui de droit ? Ses héritiers. Vous pensez qu'il va lâcher comme ça parce qu'on dit que c'est non ? Non. Azali s'est préparé à revenir au pouvoir, il s'est préparé à se maintenir, il va marcher sur des cadavres pour rester au pouvoir. Ben, il faut adapter aussi notre stratégie par rapport aux nouvelles données. Donc il n'y a pas d'échec, il y a une constance de notre combat vis-à-vis de notre adversaire. Ça, c'est un premier point. Et puis, oui, vous savez, nous ne sommes pas forcément maîtres de nos initiatives. Nous sommes, non, nous sommes maîtres de nos initiatives, mais l'exécution de nos initiatives dépend aussi de l'environnement à la fois national et puis de l'environnement international. Je peux aujourd'hui dire que, ben, écoutez, oui, voilà, j'attends mettre en place une stratégie. Demain, samedi. Et puis, il y a une conjoncture qui peut venir justifier que cette stratégie, son exécution soit différée de quelques jours ou bien de quelques semaines. Oui, il y avait une initiative de partir aux États-Unis, comme il y avait une initiative de partir dans d'autres cieux. Cela n'a pas été fait comme nous le pensions, Mais cela sera fait. À l'époque, nous avons parlé des plaintes, mais les plaintes ont été déposées en France. Et puis la justice, nous sommes des justiciables, mais nous ne sommes pas des juges. Le justiciable, c'est celui qui se plaint. Et les juges, ceux qui rendent les décisions. Nous avons déposé plainte, nous avons les preuves que les plaintes ont été déposées. Nous allons bientôt saisir des avocats de façon officielle qui vont suivre nos plaintes. C'est comme ça que ça se passe. Et puis la justice prendra le temps de juger l'opportunité de continuer à donner droit ou non aux plaignants. Bon, ça c'est une preuve. Nous l'avons fait ici en France. Nous pensons, il faut dire les choses en toute honnêteté, nous pensons le faire tout de suite dans la foulée aux États-Unis. Nous n'avons pas pu le faire puisqu'il n'y avait pas, on n'avait pas le moyen de partir tout de suite. Ça, il faut être honnête avec les gens. On n'avait pas le moyen de partir aux États-Unis tout de suite, alors qu'on pensait le faire. Le moyen qu'on avait, on les avait consacrés à autre chose, qui pour nous était urgent. Mais en revanche, la semaine prochaine, si tu veux voir, tu viens, on ira aux États-Unis, puisque j'y serai. Pour déposer la plainte, premièrement, il y a deux initiatives aux États-Unis, la plainte et puis la saisine du Conseil de sécurité des Nations Unies. Ça, ça sera fait. Lorsqu'on dit qu'on va faire quelque chose, c'est pas que si elle n'est pas faite à la date, au moment où on pensait le faire, cela ne veut pas dire qu'elle ne sera pas faite. Mais bon, nous avons aussi nos limites, hein, il faut avouer. Nous avons aussi nos limites. Donc, non, on avait des moyens, on les avait consacrés à autre chose qui était très urgent. Et maintenant, la semaine prochaine, rendez-vous aux États-Unis. Conseil de sécurité, d'abord, tous les membres des conseils de sécurité, les membres permanents, Les cinq membres permanents. Les cinq membres permanents seront saisis. Seront saisis. Et puis, à titre préalable. Et puis, nous irons aux États-Unis pour déposer au président du Conseil de sécurité. Ça, ça sera fait. La semaine prochaine ou dès... Pouvez-vous préciser une date, s'il vous plaît ? Bon, je vous donnerai la date, puisque bon, écoutez, ou bien on se trouvera là-bas aux États-Unis, je vous dirai que je suis aux États-Unis pour des raisons que je vous dirai pas. Merci. Bon, voilà, puisqu'on ne peut pas tout dire, puisqu'on est en face des journalistes. Mais en tout cas, voilà, ça sera fait. Et ça, c'est un premier point que je tenais quand même à le dire. Bon, l'élection législative. Combattre. Bon, on va se battre. Ça, c'est un fait. Comment et où ? Bah, écoutez, il faut quand même nous laisser la primauté de peaufiner nos stratégies et savoir comment les mettre en place. Bon, tout le monde le sait. Moi, je ne suis pas un opposant qui fuit la bataille. Je suis un opposant qui livre bataille, et je ne suis pas le seul, mais il y a nos amis qui sont sur place, qui travaillent. Et il y a ceux qui sont à l'extérieur, vous voyez que je ne dors pas. Et mes amis qui sont là aussi ne dorment pas, mais on travaille. Donc, et si vous le savez, il ne faut quand même pas être naïf, que moi, Saïd Larifou, qui suis là, si vous voulez, je peux vous montrer mon certificat médical. J'étais à Moroni, j'étais quand même blessé. J'étais quand même à Moroni, j'étais blessé. Moi, j'ai pas d'armes pour jouer avec quelqu'un qui a des armes. Azali, il joue avec les armes quand même. Ça, il faut quand même pas être naïf. Il faut être quand même conscient, il faut être responsable. Azali, il utilise l'armée pour neutraliser ses opposants. Il utilise les institutions, que ce soit judiciaires ou toute forme d'institution, pour neutraliser ses opposants. Donc moi, j'ai pas, ndjaparisa, et je vais parler en comorien, ndjaparisa mzinga, wala ika bashi tsiparisa, ndjadjo rumia, ndjadjo mrumilia, puisque mi tsidjo rumia lwamanizo. Moi, je ne sais pas utiliser les armes. C'est pas ma conception de la politique d'utiliser les armes pour neutraliser mes opposants. Et lui, il le fait. Bon, donc je ne vais pas, je suis pas assez fou et irresponsable pour aller me livrer dans la gueule du goulou. Ça, il faut quand même être responsable. Je sais qu'Azali va utiliser l'armée. C'est ce qu'il fait, c'est ce qu'il a toujours fait. Il y a eu pas mal de cadavres sous les règnes d'Azali. Et vous voulez que j'en sois le prochain ? Et mes amis soient le prochain cadavre ? Non, nous allons le neutraliser intelligemment. Il utilise les armes et nous allons utiliser ce que nous disposons comme armes aussi. C'est la diplomatie et c'est la politique. Donc chacun utilise ses armes. Mais nous, on va pas être les premiers, les prochaines victimes de l'armée. On sait qu'il y a des gens qui ont été tués. Jusqu'à maintenant, il n'y a aucune enquête qui a été ouverte. Quand même, il faut quand même être naïf. Il y a Faisal, et puis il y a les trois autres aussi qui ont été tués. Il n'y a jamais eu d'enquête ouverte, judiciaire ou bien je sais pas. Donc, il faut quand même être conscient. Bon, si les gens veulent qu'on aille là-bas se faire lyncher, bon, moi, je suis pas prêt, hein. En parlant de, Non, moi, je suis pas, non, moi, voilà, de l'actualité de Kandani, qu'est-ce que vous avez fait en tant qu'avocat ? Laquelle ? Vous avez parlé des morts, des militaires assassinés. Bon, moi, ce que je peux vous dire, j'ai fait des choses, mais je ne vais pas le dire ici. Voilà, j'ai fait des choses par rapport à ce sujet. Hein ? Sur ce sujet, sur ces sujets. Oui, oui, sur ces sujets, j'ai été saisi par des familles, mais je ne vais pas le dire ici, puisque ces familles doivent être en sécurité. Mais sur ce qui s'est passé à Kanzani, j'ai fait beaucoup de choses. Et je vais pas le dire ici. Sauf si la famille m'autorise à le dire. Et ils m'ont pas donné d'autorisation de dévoiler quoi que ce soit. Mais j'ai fait beaucoup de choses par rapport à ce qui s'est passé à Kanzani. Et j'ose espérer, Inch'Allah, qu'on fera beaucoup sur ce qui s'est passé à Kanzani. Merci. Bon, voilà, je pense qu'on peut passer en langue nationale. Ouais. Marahaba mendji, watukufu watrangazadji. Donc, mbeshelani marahaba mendji, ho udziro yaka mshindi mndru furswa na nafasi ya hudja mrenge fungu harumwa mkontsi unu, malgré ze tabu za mawasiliano zilio, leo mfumu, leo djumwa, hunu Farantsa. Sina waniasi za kwa limurike na sina ubamu. Sha maleni mzidjuwa unga bu grève ya SNCF, yo hambwa grève inopinée. Watsodjuwa pvanu trasina subuhi wa mangwazi yao, kwa tufanya hazi. Donc, na wananyasi wawaswili. Waka ulazimu wake hunu 9h30. Sha wadja 11h, 11h30. Ngapvo wa raté, wa annulé ze train zahao. Wadjadji. Donc, apvo sha mimi en tant que dhwamana, ika ulazimu nike pvanu, wakati djoka ngapvo nusu wadjo ushinda warenge funvu. Au moins, sodja ridje rifanye mahadisi yahangu na mimi nanyi. Mahadisi ikao ngadjo ubaliya nukutwa nda nne. E nukutwa ya mwando, wandru pia ngwadjo kaya Président Azali, ngwandzo yafanye conférence des bailleurs de fonds sur les Comores, yaifanye Farantsa. Halafu hadjo handza tsena emizi idjao, yafanye ze voti zahe madéputé. Et donc, mimi ngamfikiri ukaya, ka muhimu ukaya wananyasi walo Komori, ngwadjo onana maudu, Mkazi, à 10h, ngwadjo hamba zinu zahusiana yaheze voti na neza saya, ngapvo en tout cas annonce muhimu, wadjo zamba iho maudu. Sha sisi ndo hunu leo. Rikawona afdhwali ya ukaya, waka zinu ngo zinu ngandzo zifanywa hunu Farantsa. Uhadazi unu ngandzo ufanywa hunu Farantsa, waka pvanu uhadazi. Kutsutosheza Komori bahi sha wasa ngandzo idunge bahari hata iwaswili hunu. Wono? Uhadazi ngwambao Komori sha kutsutosheza, sha pvanu nge pvirao ze océan hata ziwaswili Farantsa na ba non, emba pviyo kena mkinishi. Na riwani nge djombo kanishindwa. Voilà, emba pviyo Mnyezi Mungu udjo kauhundra. Sho wana, no ngadjo wana, tsina ngadjo wana ha ndziya za ustaarabu, na ndziya za shidiplomasi, riwonese wa zinu ntsi ikao zo nyandzani ne Komori, riwonese ke, riwambe ke bwana uwo, yena ndrabo, izo mwambiao nizo pia zo ndrabo. Ahadao wa Komori djana, hawahadaya juzi, juzi hawahadaya djana, ngwandzo wadja wahadaye leo tsena. Donc, izo nde za handani, zahusiana ze voti za madéputé. Bala kwa kaya pvanu mndru yafungia mbe yahafa, mndru kapvwaredjei tsena. Voilà, pvanu mndru yafungia mna mbe yahafa, mndru kapvwaredjei, mndru watrawa. Donc, voti, mndru oyi ko dju, na maundru ashauri kinwadji. Sha pvakali kapvafanywa voti, ye bwana ula ndaye waye, eze taratibu ndizo. Non, non, non. Nemba pviyo, hata mwanahe, nswamini, mwanahe kutsodjo mdunga pvwakale mbabahe. Sha hata mwana kutsukodjo ka mbabahe la ndrabo. Hata mwana ya mzaa kutsukodjo ka mbabahe la ndrabo, sha wende ya zaya ntsila udjo kumredjei likoni. Donc, emba pviyo, na tafadhwali, bari hadaya djana, juzi ya hadaya djana. Non, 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 leo, non, non, non. Hata walo mahaburini watsodjo djuwa, pvanu, ni wanadamu hili. Donc, emba pviyo, tafadhwali, djana ukana conférence de presse, Monsieur le Président, wa zamani, président uka président, président zamani, ukana conférence djana, hamba ka wandzo wandru wake unis, nizo pia lune le djimbo laho, randzo Azali hata leo, lune le djimbo laho, unis, solidaires, nizo pia, le djimbo ilo, kapvatsi mndru wamini, le djimbo ilo. Hata wala ulo karibu nao kwatsu wamini, ngwadjo ka ngwao harumwa uhadazi. Donc, emba pviyo sisi karina ukubali. Udje urihohore, udo rambia unis, nizo pia, ba mi ndrongo pvanu, unikaribisa kado zindjo biro haho. Na mimi tsiwamini, no, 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 mwandoni, ba, itsende hata tsidjo djiona mwinyi, tsidjo djangala maudo, tsa, ba, ula da, mi na kabala. Eba nunu shetwani udjo ndjie mwanadamu hata bahi unis nawe. Eba pviyo. Ila tsahi wandru, udjo hundra na pvanu pvadzima, sha tsi ndasi, ngaridjo huziya. Ngaridjo huziya, tsena ngaridjo huziya. Ntsudjuwe, uka Mnyezi Mungu, ba ilo udjo izo yafanyao, si wandru maisilamu sontsi. Ilo udjo izo yafanyao, sha pvo wana ngaridjo wana. Emba pviyo, emba pviyo. Kapvatsi hata. Owana nawe, emba pviyo ngaridjo wana. Mnyezi Mungu udjuwe ka udjo rishinda. Ilo udjo djuwa, sha wana ngaridjo wana nawe. Udjala tabu ndzima nasi nawe, Mnyezi Mungu naripvonese. Voilà, donc, yo nde nukta ya pvili. Ye nukta ya raru, bien sûr, ze ndrongoo zinu, ngandzo wandru wazifundre shawiri. Yo nde mana ikao, ngarendao ratsahe Conseil de sécurité. Na ntsi nde Conseil de sécurité, ba, hayo djesha yo nde ilo mdjumwa heze ndrongoo pia, Conseil de sécurité. Ba, ngarendo ra utre ufitina, usoni mwe Conseil de sécurité. No mbalibala wandzo utre wontsi dju. Ba, ilo ndo sukuta bekare ya émergence, ngedjo kali sondzo wani kutafadhwali. Émergence, wende ukumwandzo hada yo wa Ndzuwani. Udamba ka émergence ngedjo kali sa Ndzuwani, ili wabaye matso. Tafadhwali ba uhadazi, pvanu ukaza kifu. Bon, donc, ouais, donc, ngarendao Conseil de sécurité. Sha pvanu ngapvo nazidiwaza na tsuzamba iluha ya Shifarantsa. Pvanu ngapvo Madame Sitou, ikao waziri mzamani, ngudjoka hudja hunu, au bese nge hunu Farantsa. Haparwa ne Conseil consultatif de droits de l'homme, national de droits de l'homme. Ubu ngaridjuweza mbeha hunu. Ngena dhwamana muhimu. Tsena ngarimtahadharisha, parce que ne mwanamshe wahatru, ikao tsi umwandza. Azali ngudjo enda zahe, ezi yahe ngedjo enda zahe. Madame Sitou. She ze dhwamana ulo nizo, ngadjo juger avenir yahe ntsi yahatru ni avenir yaho. Tafadhwali, tsukubali uhohorwa, eka hudja hunu ngushiliwa ne Commission Nationale Consultative des Droits de l'Homme. Tafadhwali, Madame Sitou, utsihadaye ye histoire yahe ntsi yahatru. Hamba izo uonao, lazimu wandzo wambe uka ye situation yahe prison namna iliyo yahe ma prisonniers politiques, uzambe. Ngandzo wambe Conseil consultatif, eka kudja zamba si ngaridjo enda rahambe, nga ukatsondza djambo kari upashe, uka mwanamshe wahatru kao, si uhandza. Kudja ka urenge dhwamana izo, dhwamana ndziro, harumwa ntsi ikao nge vivre sous la dictature. Ngandzo wende wambe Conseil National Consultatif des Droits de l'Homme, ukaya ngapvo wandru waulwa wafa, watsuparo bulwa enquête. Hata. Ngandzo wende wambe ka ngapvo wandru wa maintenu en détention provisoire, watsina hata fondement juridique itsoka uyontsi. Ngandzo wambe ze exécutions sommaires zilufanywa Komori. Ngandzo wambe uhara ulo no wandru. Ngandzo wambe climat ya terreur ilo pvo ntsi dju. Eka kudja zamba, wende mwanamshe wahatru, ngaridjo undjia o mahala wahalalikiwa wende, emiwango iyo si ngaridjuwao, na ne madirisha ngaridjo hundjia, rende rambe ze ndrongoo, ngudjo pulihana sheo. Voilà, donc izo nde ze nukta nakandza nizitekeleze pvanu, harumwa mahadisi yahangu, nami nanyi, bismillah. Kassim Oumar, CTI, Radio Cergy. Swala langu la mwando, ngodjo riswamiha uka inu bahati ikao, ngadjo amba ndasi ma journaliste ridjihundra hunu Marseille, rihadisi ndasi nawe. Yapvo kena tso kira mwa conférence de presse, udjo rambia uka nukta ndraru, pvatsu ribakisha mwa ze nukta ndraru. Swala la mwando lahangu tsikwandza nidjuwe, ka we nde vice-président wahe TNC. Hazi ndrini mzifanyao, statut ndrini mlo nayo harumwa entsi ya Farantsa. Epvanu nganyi ma clandestins. Epvanu nyinyi mdja hunu hasibabu ndeze passeport zahanyu. Hau nganyi ma réfugiés politiques. Suala la pvili nakwandza niuzise, tsikwandza nidjuwe namna ndrini mtsoshinda mwafanya hazi ndjema, ndanyi ne peuple comorien wadjihundro hunu Farantsa, ikao haina wakati risha manifestation yahao, ngwambao ka opposition, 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 nanyi ho windjini hanyu nganyi hunu, en même temps we nde vice-président, ngawe hunu. Apvaha ngamdjio harumwa ze nukta ndraru zaho kwezi. Nukta. Wende uwo. Kapvatsi tabu. Kapvatsi tabu. Bon, halafu harumwa le suala la mwando la, la uhusiana ne statut yahatru si ma politique rilo hunu, hususwa wahe opposition, hususwa wahe CNT walo hunu. E statut rilo nayo hindri hunu. Bon, ngamfikiri uka ngeri mwando warohe, harumwa ze mbugo na waronde harumwa zilo muhimu. Wanu ngwadjuwa ukaya mi ngamina uraiya wa Shifarantsa. Izo wanu pia ngwazidjuwa. Wanu ngwadjuwa pia ukaya ngamina makazi Farantsa. Puisque tsikana cabinet yahangu hunu, La Réunion, nana hunu Farantsa, ngamina ma clients walo hunu. Mimi ndjalelesha ha politique. Yo tsi nde inilisao e politique. Au contraire, enda hata itsungesa tsishitakiwa, hasibabu ndizo. Hauka mbapvi nahundra tsende tsika urumia kuntsi dju hatru. Donc, e politique nde ilo adjala hangu. Sha mimi ndjaparo tajiri, ngamdjo hambia, mwanama. Randzi nazalwa. Tsizalwa Bushini, tsende Komori, tsi continuer école primaire yahangu, harumwa likoli ya Uliba. Tsiroha pvo tsika harumwa l'école ya Uliba également, collège. Tsende tsitimize msomo hangu La Réunion. E sirikali ya Komori kwadja paro mrumiliya robo centime. Robo centime, ndja paro rumiliwa ne sirikali ya Komori. E sirikali yahe ntsi inu Farantsa nde ya mrumiliya mapesa, yanika bourse mbili, yahe département La Réunion, ne bourse nationale. Tsipasha tsidja Farantsa undru nilipve na wili nandja naka utimiza msomo hunu. Tsiredjei tsende La Réunion tsende tsibuwe cabinet hangu. Tsikandza nibuwe Komori, omwando ni tsiharaziziwa. Tsende hata tsitrilwa garde à vue, bari tsanga mwandzo nifanye hazi Komori. E Komori kayidja paro mrumiliya robo centime. Na pvani mbapvi na parisa, mi urumiliye ntsi yahangu. Ye date Mfarantsa mba ishiya. Pvani mba wakola de murinike, pvani urumiliya wala hula, ngadjo hutabisha unu hata utsahe mbapvi urintsi ze unu. Donc, yahu mimi, leo wona ulawa, tsandza nishitaki Komori sha kayadjo mkinishiya. Wandru wakubali renge mashitaki yahangu, na wotsi uliliwa Komori. Juzi na ulawa watsika la clinique. Tsikandza ndje hunu ndje nifanye examen complémentaire. À l'aéroport tsitrilwa hilani. Mfarantsa ndiye akao intervenir nibuliwa ndo. Ala, harumwa aéroport ya Moroni ya juzi. Ehe. Tafadhali kwa kahuna mdjodjo umparani nyi ma journaliste. Nirongowa mdjodjo udjidéplacer nende Marekani. Mdjodjo udjidéplacer ne mali tso ya Komori sha mali yahangu. Nende mahala ndjo kandza nende nashitaki, nashemeza, ikwa. Sha ngotsi ngodjirongoleya. Non, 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 ya, ah, ngodjirongoleya. Zangu mimi, ya mdjomba za huwa nama. Ok. Ha? Nenda ili pvahanu ndjo hundra nafasi, nashemeza, nahundra namna ya utowa ye bwana woyi. Halafu wana malo pvanu wanike ntsi idara tsanganya ze nvu zahatru. Ewoyi ulo pvanu ntosha. Ewoyi kawende Komori. Wadjo shinda warinike ntsi idara. Ridunga. Ngarumia we diplomatie, ye mbaba ye statut ya élu, et ça, ça nous sert. C'est un élu de la nation. Yo ngeri serve wao, ngeri serve wao. Wala lo hula nafanye zilo hula. E yalo hunu yafanye hunu, yarinike ntsi da. Halafu ye ngaridjuwa weza mhundra ye. Hata wa iho puisque kandza ya tulwa hilani. Puisque mndru ya pasha djapawa, ya waswili hata Maore, ya waswili hata Ntsudjwa Dahu, ya waswili hata udja munu. Handzi ya itso ya urahafu, ukadjaka ya wakari ndo tabu. Mndru yaka gouverneur, ya pashi, ya djapawa, ya trawa tsena. Hadjudjo pashi avion normal. Yapvo kadjaka harumwa hawa ya, hawa ndjema. Halafu narambiza docteur Ahmed tsena, dans la même cas, même configure. Même figure nizo pia hatawa. Harumwa ndrongoo ikao ngarizidjuwao sontsi. Ehe, yapvo ngamtsuko tsaha wanu watsodjuwa wende wa ulawa, kamtafadhwali. Wanu wavuka, waka hunu, warumbi. Sha tsi uzisa statut. Non, non, yapvo ngamdjo za ye statut. Utsone tsa statut ya wandru wandzo ulawa wafe. Ba, yo nde statut walo yo. Ekutsa statut nyeti. Kamtsa ustaarabu. Inu statut nyeti itsahao. Statut ya wandru wandzo warelwa hitso, watawa. Voilà. Yapvo tsitsaha yuka nge Mfarantsa, nge réfugié, nge ntswende. Statut ya mndru yatawa. Izo kaidja husu journaliste azitsaha yao. Babeka. Kaidja husu journaliste. Non, ngauna haki uzisa pvapvo, yapvo mi, ntsonga mi na utungu nawe. Ah, mwelewa. Non, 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 mi ntsina utungu nawe, au contraire. Yapvo ufanya ruma poser suala. Yapvo kutsa we, tsi yapvo mana poser suala. Ndapvo kanga bo wangu, tsa wala wafanya u manipulation yahe opinion ka wa watawa wendeza we iho. Aya, wuma mtsidjuwa uka yapvo wewe, izo wamba pvanu, izo yao tsi yapvo. Sha izo ndrongoo ikao nguishiya ne ma manipulateur, ne ma adversaire, halafu ngudjo zamba yo ne mana pvangu mimi, yapvo mi ntsurongoza. Journaliste. Amrongozo wao ma manipulateur, niwambe ka sisi ngaridjuwao ze manipulation mzifanyao, sha pvatsu sisi, mana raka upare nga journaliste wadje pvanu, ridje rimdjibuni, ukawa sisi, lo hunu, mimi, mwanama, ngamina cabinet ilo Moroni. Cabinet yahangu. Haini mwezi. Haini mwezi, mi ulipva 300 000 francs comoriens. Yo nde local yahangu. Ngami hunu ngasina mizi bese mfukare. Haini mwezi amlipvo local yahangu. Napvo ketsina mndru yapvo. Wono. 600 euros par mois. Juzi tsika ufanya virement nipveshe mwenye nyumba ya 1900 euros. Yo local ilo yapvo. Eka ngwa yapvo tsidjo handza nike hunu. E cabinet yahangu wandru hazi walo yapvo kakaniangalia mkana baraka. Sha izo pia. Ritawe bwana woyi, mi préfère ni dépenser mapesa. E cabinet yahangu ike yapvo. Ne roho yahangu ivume. Wana hangu walo hunu, parce que pvanu mi na dhwamana. Wana hangu ngwa hunu wadjo andza donuka, wenishiya, walo na mbaba, inu wakati. Voilà, donc, mamfikiri ka, iyo ngiyo valable yawo itsena tosha, ngiyo valable ya Hassani, ya kola imake umshamadizo na hamba des problèmes na Ahmed tsena. Ahmed aka professeur, aka doyen, hadjo andza kene zo mana zahe, zi hazi zahe. Hassani hamba nde heliyo. Donc, pvanu kapvatsi mndru ulo hunu, ulo rahani, ulo harumwa raha, na furaha. Non. Si ri décide ridji sacrifier, rifanye politique harumwa ntsi ndziro. Sha sisi ndo djo towa entsi yahatru harumwa zitabu ikao ngarizienshio. Donc, iyo nde statut yahao. Statut yahao, wandru wandzarelwa hitswa watawa. Kwatsina mzinga ya wana na Azali, ikao ngurumio mzinga. Voilà, donc, iyo nde djawabu. Halafu he hazi rifanyao hunu na sisi ne diaspora, kamtafadhwali. E diaspora ngwaone hazi wafanyao. E diaspora, tsena ngwafanyao hazi ndjema. Ngwafanyao mobilisation yatsoparo fanyishiha harumwa entsi yahatru randzi rahundra indépendance, hata ridje rihundre. E diaspora haini dimanche, Mwenyezi Mungu nadjaaliye wazidi ukana nvuu, eka Mwenyezi Mungu haridjaaliya, ngaridjo shinda rihumbise. Ngaridjo humbisa, si wandru wa siasa. E CNT ka ngaridjo shinda rihumbise, ngaridjo humbisa. Sha ze actions zimenewao hunu, zo tsi zahatru, izo zahe diaspora, izo zahe diaspora, ze actions zimenewao hunu, izo tsi zahe CNT, sha izo zahe diaspora. Bien sûr, ngasina wandru wahatru na militants wahatru, walo harumwa ze mbwana izo, ce qui est tout à fait normal. Ngasina ma militants wahatru, ngwao harumwa ze organisations zahe diaspora. Sha ze manifestations zifanywa hunu, zo tsi zahatru. Sha sisi, sumkinishe karitsaha rishangiriye, ce qui est tout à fait normal. Puisque izo ndrongoo ikao ngazifanywa ya wana, nizo zaridjusa. Sha sisi tsi ndelo dhwamana hazo. Wona fanye zahao, waribule si rifanye zahatru. Si ngarifanyao zahatru. Nda inu sensibilisation diplomatique ridjo kandza rifanye, na neze rendez-vous ridjo kauzihundra na sisi ma partenaires wahe Komori. Ngaridjo wapara, wadje warenge funvu pvao. Bon, iyo nde hazi sisi yaka lazimu rifanye. Pvanu, hazi za ndziani zo tsi sawa na hazi za politiki. La diplomatie, yo tsi ndrongoo ikao zo enclencher ha comme ça, ngiyo na intérêt zindji, zihana zisabu zindji, zihana code zindji, il faut aller les décoder. Leo tsuka bari ngawo dahoni ngutaabiho, utsudjo parisa docteur wakati uwo. Hata Belgique ngawo mwade ngawo dahoni, upara SOS Médecin. Kana tsudjo kudjo wakati uwo bari ngawo mwade. Bon, donc, Komori ngawo mwade. Donc, yana ngandzo enda tsaha ma docteur, SOS Médecin, wadjo waone ntsi yahatru. Donc, yapvo, ba, c'est pas parce que Komori ngawo mwade, e tsudjo ngwa kana djo parisa ma docteur watsodja yao. Izo pia. Bon, donc, iyo sha iyo hazi ikao ngilazimu rifanye, sisi ngarifanyao, e ngasi fier nizo rifanyao. Donc voilà, e hazi ngefanyiwao. Mais bon, c'est la diplomatie, c'est une action politique. Ikao ngapvo mndru yarenge ntsi en otage, yadjitayarisha lona mahakume ya opposition, ya upréparer. Kadjaka opposition, Azali kadja paro ka opposition. Kadjaka harumwa ezi. Sha kadjaka wana neze ezi zakaya. C'est izo tafauti. Azali kadjaka harumwa ezi, harumwa mahakume, yatsuka au pouvoir. Kadjaka harumwa ezi, sha kadjaka harumwa opposition. Haka udjitayarisha, yadje yafanye ze ntsi yahatru. Izo ikao ngarizienshi huru sontsi ya pvasa. Ewa, kairini nindjiye linu buli na matsena, ukaya pvanga ndjao maze nukta ikao ndizo ndraru wazitekeleza yapvo. Ya mwando nda inu conférence yahe ma bailleurs, ikao djana e rais wahe daula hamrongozani nyi opposition, hususwan ndo walo hunu, ukaya namumtsengelee ili ze ndrongoo zinu zende. Wewe leo ngwambo li criminel. Woyi tsi mndru ikao ibidi nike karibu naye. Namna ndrini mdjo kofanya hazi, helu ukaya leo wa e dunia kamili, wono ka woyi tsi le mndru ya lazimu ya baliye ntsi nge yadja yapvehe wadjeni. Au nditse na we avocat kwezi. Wanu avocat. E pvanu wangu wamba uka sisi zo ramba uka hawe maranya wamba uke mahakama ngayo mayi. Ye kweli ngayo mayi, hau ngayo mema. Ya pvili, ngamdjiyo harumwa ye madéputé. Madéputé, ngamina beshelea djema mwa conférence mwa kuifanya nyi opposition. Ngapvo mndru yarongowa, yamba ukaya hata puhu ngalidjo shinda Azali harumwa zinu ndzia za ye madéputé, basi narende. Beke makandida ngawo 20. Leo maître, au rambe vice-président, ngwambo yapvo kaya, ngamdjo kopvira mwa stratégie ndrwadjina. E pvanu haramu lonu, wambo ka ngaridjo kopvira mwa ndrongoo kadha, sha mwa Komori ngaridjo pvira, ngaridjo pvira, ngaridjo pvira, e tarisho ka ngapvo wandru wahenda. Yapvo ngamdjo korambia ndrongoo hindri. Ila raru, ilo djangu haku, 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 uzamba pvanu mwe conférence de presse, ukaya imndru woyi, kapvatsi mwanadamu udjo subutu ende Komori, sha nda nyinyi. Haukaya, linu criminel, woyi mndru ikao ye ufana na Bob Denard, woyi mndru ikao ye kafana nasi, hauka enu udjo enda iho ngudjo fumwa na nyinga mwono izo zipvirao. Kutsi mhara hwamba ndrongoo ndizo mwa rais wa daula. Za uhusiana ye, Omkontsi, effectivement, pvanu, mana leo ndjo subuti nambe ukaya Azali hadjipanga harumwa makume yatsuka harumwa ezi. Yatsambaze masiwa no yake raisi. Mana nzamba honda huka tsizi yenshi. Voilà. Pvanu harumwa owandru waka usoutenir ze assises izo, mamfikiri ko wandru ngo wandru no zidiwaza, warengao izo ziwa intéressé, ce qui est tout à fait normal, puisqu'après tout, ngafanyao politique. Ngwamuka ngwandzo wakome pvahanu ikao mbe senge djo nitabisha. Sha mi ntsu, ketsu nitabisha hata. Puisque pvanu Mkomori, ye uona pvahanu pvwalweza sabuzi. Ngamfikiri kwa Komori wandjuwao, lona maha 20 ndo harumwa politique, ngwandjuwao namna hangu. Na adversaire ngwadjo handza wambe izo wandzao. Sha ngamfikiri kwa Komori ngwandjuwao namna hangu. Ngwadjuwa ukaya mimi tsi mndru wa ubadiliwa. Au nikwa ndrongo, ili ndunge zilo kinyume nizo nifikiriao entsi yahangu. Ngwazidjuwa. Ngwadjuwa uka mi tsi mnafiki. Mi hamba izo zinihozao, izo nzionao maswila. Ko mi mwanadamu, zo mkinishiha nikose. Voilà. Sha ukaya izo ndizo mimi nzomaniao, no tsi nde hali. Donc, mi wakati nakubali nidjibu nde omparo wa mze Bazi. Parce que il faut wandru wa reconnaisse. Wanu tsi mparo wa Azali, unu mparo wa mze Bazi. Tsikaona kaende maswila haya hentsi. Tsidjibu. Beke criminel. Non, non. Tsidjibu tsende harumwa mahadisi. Halafu, ikaulazimu wakati wakanusia wandru wandiso shemeza uka endziya inu ngiyo mbi, ikaulazimu wakati uba ngulu mindju. Nambe ka izo kweli. No tsika udjo ka endziya yo mbi. Undo wakati naonese faiblesse ya mwanadamu. Undo wakati mbesi yakaulazimu nishemeze. Mbesi undo wakati wa Komori wendji wakaulida Said Larifou yadjuhe yashemeze. Bo mi mwanadamu tsika ne faiblesse yahangu, tsidjo amba kaya. Pvanu mbesi katsidjuha pvanu. Mbesi yamdjofanya ndrongo kadha, mbesi yamdjofanya ndrongo kadha. En tout cas, tsionesa preuve ya faiblesse. Sha iyo, ça ne fait pas de moi un criminel. Mais en revanche, izo zitrilwa ondziani, izo ngizo criminel, puisque ntsi ngiyo harumwa situation de l'ONU. Ngaraliwa nao. Izo criminel, puisque ngapvo wandru wendji wahaulwa wahafa. Na uyo ya acte criminel. Pvanu criminel tsuka mndru za budjao. Kamtafadhwali ka ngizo, eke mvua ngenyao, rala mwarambe eke mvua ngenyao, ratsaha mavuli, rabwandaya. Eka ketsu hunya ngapvo djuwa, rambe ka ngapvo djuwa. Na mtafadhwali rambe ka ngapvo acte criminel zifanywa Komori. Puisque ngapvo wandru waulwa, watsuparo hukumulwa hata, watsuparo fanya hata hukumu yao. Yezo ngaridjo ka hamba mndru yatsuka yaulwa wadjao yahafa. Halafu namudjo ka iyo tsi criminel. Eka mndru ngu torturé wa leo. Mndru katsudjo henda pvo ntsi dju hahe. Ba mndru nguriyo kahende iho ngudjo trilwa hilani. Iyo hambwa torture. Yo ngiyo harumwa sharia yahe dunia. Yo hambwa torture, donc torture yo crime. Halafu crime, mndru ufanya crime, yo hambwa criminel. Tafadhali, ba izo nde tafsiri yaheze ndrongo izo. Halafu leo dja renge ndrongo rizibanalize, feta uka mndru katsudjo henda pvo ntsi, ngo wanga walo hunu tso subutu wenda Komori. Ngwari, au wanga wenda Komori juzi. Wenda waka utundwa, waka uhindriniwa, waka utabishiwa. Ila yo hambwa acte de torture. Mimi ndo pvanu nizambao. E mdrumshe wahangu ne mwana, wende Komori. Magendarme wararu wende waono mwana, mamwandzani wangu, wamwambe ka ari pvanu mdrumshe ila rifu hadja hunu. Oh, ndikaono za siasa, mdrumshe wangu katsi mdru aparo mona mafoto. Yo ngo tula hila nyasi, hindri magendarme wararu. Wende wone mwandzani wangu, wambe ka si ngari mtundao. Ewo hunu akaudja nende. Ngauna contact nao naye. Akaudja exécuter ze ordres za Larifou. E iso nda huna nda. Yo hambwa torture, yo hambwa intimidation. E leo Maître Mahamudu ikao ngena client wahe. Ngumdéfendre. Hamba ukaya ze vote zipviri nayi. Tsihibiwa au wafanyiwa sha widzi ya eze vote avec la complicité ya ese nikao sisi washitaki. Izo ngandzo rizambe pvanu tsena, puisque izo kati paro zamba. E CENI ridéposer plainte pour vol et fraude, yo ridéposer. Halafu izo ketsondza wandru wazambe, mndru kazamba ngoma ndizo mndru ngushitakiwa, ngambo kangutolwa wavoka. Tafadhali, efasi la muhindi. Donc, iyo nde mana, mimi pvo narambushiha, neze ndrongo izo nakauzidjuwa sha nadaza un moment. Ngapvo tsifanya preuve ya faiblesse. Voilà. Mais ça ne fait pas de moi un criminel. Halafu izo, pvanu wadjo kandziro na mihindi, mwanama. yadjuka ndziro, eka tsi ono ndrongo hama ndizo tsikantsi. Na mi na Azali. Tsi mtrana nvu tsena. Izo nde zadjuka ndziro nami. Sha tsidjuha, izo ngandzo wandru wazambe. Hay, ola urambo eze ndrongo zila, harambiwa hatawa. Non seulement hatawa, sha henda poser candidature contre Azali ili yamziye. Donc, il faut que la mwandru wake cohérent. Non seulement tsitawa tsi zangu, sha tsi poser candidature. Na pvo mana naka poser candidature, nena wane, niziye yatsike candidat. Non, izo tsizamba, tengweni. Place ya tsizamba. Ndapvo tsidjibu le suala la mwana. Halafu za he mahakama. Bon, namfikiri kwamba ngwadjuwa mahakama Komori namna inu. Mimi ntsila uzamba ka harumwa mahakama hatru ngapvo majuge walo neze compétences. Mimi période nayipvira harumwa mahakama ya Komori, tsi sentir des éléments wahe mahakama wadjuhandza. Wadjuhandza. Wakaini mabani hawo walo wontsi. Sha wakadamishiwa. Djeli ko ze institutions zahe ntsi piya zikadamishiwa. Sho pvanu walo triste nda harumwa mahakama, puisque ntsi ilo na mahakama, ina nde ntsi ikondela usoni. Sha harumwa ze institutions zahe ntsi piya zikadamishiwa, zipolitizewa piya. Enda hata université ipolitizewa. Zinu piya zipolitizewa, y compris mahakama. Sha mahakama nde yalo flagrant, puisque hayina ntsi ikondela usoni harumwa dunia, yo ndapvo kangiyo na mahakama yalo indépendante. Yapvo ndo pvahanu responsabilité hawo, ilo na nvu. Mi usiku naka udéposer ye plainte harumwa dossier ya citoyenneté économique. Tsamba ka leo, e mahakama Komori ngwaona opportunité ya uka wadji réhabiliter vis-à-vis de l'histoire. Mais là, ils sont en train de faire le contraire. Sha usisa madzaha mendji. Usisa madzaha mendji. Tsaonesheleza iyo, e référendum emana yakana nvu, haurambe za assises, ndapvo yakahwimilia Azali. Yani tsi, undjeshele suala. Ani, nandzo nambe uka tsionesheleza ndrongo ikao, ani, emaana leo, ramba ozinu zatsongeza Sambi yalo prison, ndizo wafanya, uka wende wamshitaki. Irudi idja, harumwa, ngarudjo hamba ukaya des assises. Emana Azali yakana nvu, ba hata tsu babu Samba, sha par téléphone, uka bismillah uka hunu, tsionesa ukaya, epvanu kudja kuhandza, utsongezeze, ani za assises zipvire ndro, ili udjo towa Azali, uke candidat, hauka hamba ukaya, pvanu apvaha, Azali, mimi kudjamba kuno mwimilia, sha humwambia ukaya, Azali mi ntsono ukaya ndjo kamina, sha eridja ndo wadjo décider, ani mndru mwendza nkila kwele ukaya, eridja ngwadjo kana candidat. Ana nandzo nambe ukaya, heni wakati ibidi uke clair mbapvi ne politique yaho, kati ngo kwembi dinu, udja hunu, ani wandru kwatsu shinda wahwelewa maître. Éclairer namnadje, éclairer katsamba ukaya mone maswila he ntsi ya mzi soutenir. Halafu tsi hadalwa, ntsukubali uhadazi. Hwambilwa na Azali. Non, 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 e utso clair, e udjo kanga uhadazi ha continuer harumwa uhadazi. Ok. She ulo clair, ndapvaka hudja unambia umwana, ntsorende pvahanu kadha ngarenda u Marseille. Tsikubali uka ngarenda u Marseille. Renda hata Lyon hamba narisihe Lyon. Mdjwamba non, non, tsi nde hali. Mi tsamba ngarendo Marseille, hudja uziya Lyon, mi ntsuhenda Lyon, mi. Amredjei dingoni. Yapvo wakati uwo, mimi naredjei dingoni, mi nde nilo clair, puisque ndjakubali msafara, ntso udjuwe fasira hawo. Yapvo mimi ngami clair. Randzo kati wanambia ukaya, we mndru wa siasa, mi mndru wa siasa, nonge ladhimu rihondrane, riaone entsi. Na mamono ze ndrongo namna kadha, yapvo izo kweli. Yapvo tsikubali ukaribale ze mbwana zinu. Tsuka ukentsi président, sha rone maswila ha entsi. Katsi le tsono kanga pvo kinyume, yapvo mi ngami clair randzi naredjei. Pvanu yadjo kandziro na mi hindri. Sa djo katsi kantsi na mi na Azali ha unafiki tsidjo kangufanya ndrongo mbi, tsi kantsi na mi naye. Ukakani mrongozi. Izo nde zadjo kambi. Sha randzo kati mi naona uka nge harumwa uhadazi tsiredjei dingoni. Non, mbapvi yo na mtafadhwali. Mkomori mdo kubali, uka pvanu ngapvo wandru ikao ukubali uhadazi, ngapvo ikao kwakubali. Na mtafadhwali, e hukuma iyo kangefanyiwa, nifanyiwa nusu ya wandru tsa wao, sha tsi ndami. Voilà. Ehe, za uhusiana zi assises. Zi assises, kazidja paro hamba ukaya ngarendo raha ntsi ya Azali. Président à vie. Mze Bazi, Mwenyezi Mungu namrehemu, na inu wananya, ze Ali Mrudjae, ze docteur Islahi. Oui, docteur Islahi. Et docteur Moutar. Voilà, marehemu docteur Moutar. Kwadjamba uka ngwafanyao ze assises, wahentsi président, Azali président à vie na mtafadhwali, on rati déformer ze propos za he wazee wahatru. Wamba ngarifanyao assises ili hundre ndzia ya utowa entsi yahatru harumwa ezi butala zinu. Voilà, yo nde, halafu idja idétournewa ni Azali. Yapvo kedja kula ladhimu mimi, Yapvo Azali katsi président. She ulo président Ikililu, marehemu Bazi, marehemu Ali Mrudjae, marehemu docteur Motar, wanipara oho ha marehemu Ali Mrudjae. Na mi ne ridja apvo pendant 2 heures de temps rikafanya exposition, risoutenir ze assises. Azali katsi président, tsifanye tour yahe Ngazidja, nisoutenir ze assises, halafu leo Azali nge président, mbe kantsutsaha assise. Non, non, pvanu mimi ngami clair. Sha pvanu ngapvo wandru ikao ngwaona culture za ndrabo, hayini mndru yarongowa, utsombe kabala zila ndrabo. Puisque ngwa harumwa ye, donc upande wo mi kapvatsi hata mushkili. Halafu randzo katsi rende harumwa ze assises. Wamba kandzo wabadiliwa institution, wanu wende harumwa constitution nyumeni. Rende, na mwishiliyo tsika hunu, tsi uzisoka ye référendum, iyo ya Azali tsamba, apvanu mauda Azali mdjuka uka candidat, mamono ka mdjuka uka candidat, na ukana uka hayiche, ka mdjuka ma candidat, izo tsi zamba tsena. Ehe, yapvo leo, eka leo wa ze référendum, ngapvo ndrongoo zindji tsina udja uzamba pvanu, puisque ze ndrongoo ikao mndru hazamba ndena dhwamana, ubandani hahe, au biro hahe, izo mndru kadjuzitowa. Ngono. Donc, ngapvo ndrongoo zindji mtsinipuse, bali nyi ma journaliste, nizambe ntsina udjuzamba, puisque mi dhwamana. Ngono. Sha ngapvo ndrongoo zindji nazamba. Ala hakika, mimi ntsi fier, iyo ne babe ndjo hamba, mimi ntsina udjo hamba mdjumao. Ntsi fier namna ye référendum yapvira. Voilà. Izo tsizamba mahalani. Ntsi fier namna ye référendum yapvira. Halafu tsidjo handza tsena, ba nganyina ze archives, sha nyi tsotowa izo zimwintéresséo nyi. Nyi ma journaliste, na mtafadhwali usuku pvwake voti ya, e campagne yahe référendum yafanywa mvuni, e campagne yahe référendum. Na mwende mwangalie ze archives zahanyu. Puisque ika upasi en direct. E campagne yahe référendum yapvira mvuni. Mi ndja préparé wa nirongowe. Sha uhenda pvala tsende tsamba ukaya pvanu ngudjo ka urongowa. Ndizo tsikubali. Azali yakapvo, e gouvernement yahe pia ikapvo, hata mdrumshe wahe wakapvo. Tsiniko mrongowo tsamba yewe pvanu ngarendo harumwa référendum. Mi ngam mongoni mwa wandru ikao, amwandze référendum ini votéo. Sha pvanu e sharia shinu ika ngashidjao, shinu kadjoka ukarina ka urumilwa mndru mdzima. Sha inu sharia djoka urumilwa mwontsi. Halafu ngadjo henda harumwa voti. Ngapvo ma candidat wadjo henda, ngapvo wandru wadjo henda candidat. Halafu mimi nilo pvanu, mimi randzi ye politique, na ndiso yandisa ngami harumwa opposition, sha pvanu nizambao, e statut yahe opposition yahangu, tsibaya e la clé, e likoli yahe opposition, e la clé ngami nayo hunu poshoni. Halafu ngami en congé, ntsudjuwa inu congé ya longue durée, au congé ya courte durée. Izo tsizamba, sha izo kamtsuzitsaha, ngamtsukotsaha haro siku. Na hezo utungu mtsudje narongowa nayi, iyo nde tsungo tola bali tsamba kamdjoka ukaza wandru karu. Ile mba ndrongo tsungo wate intéressé, sha kwatsurenga ila na kamvuni, namba ukaya bo, écoute, pvale la clé yahe opposition ngiyo poshoni hangu, tsibaye la clé, tsibaye likoli. Izo tsizamba usoni mwa Azali. E fasira pvo hindri, ili mndru yakandza elewe, haelewa ka woyi, katsina na Azali. Puisque nge opposition, sha harenge mna congé, katsudjuwa eka congé kedjoka de longue durée, uno, izo tsizamba usoni mwahe. Donc, yapvo ini mndru ulona akili haelewa ka mimi, ntsina mi naye sha ngari soutenir o mbwana ndzima, sha ntsi harumwa ezi ndzima na mi naye, d'ailleurs, ntsi harumwa ezi ndzima na mi naye, ikao ngaridjo shikomodlo ile politique, randzo wakati u yezi, pvanu yo mndru anyisa, mndru kadjo yuruma eche. Yezi, yo mndru partage, ça se partage. E pouvoir, mi ndja paro partage e pouvoir na mi naye, ntsina hata planton, hau cuisinier, ulo harumwa hazi ya sirikali. Donc, e pvanu leo tsi mambo katsikana mi na Azali, non, ribala mbwana ndzima sha ndjakana mi naye. Halafu, izo ndizo za uhusiana ma député. Moi, je pense que la position yahatru ngiyo claire. Kana udjuwa ripvedje. Tsumkinisha wake wangu, wadjombe ka ngwenda harumwa ze voti. Una wende. Wandru wa libre. Sha na wende. Maulu mndru atsudjamba ka, wala tsihibiwa, ini mndru atsudjamba ka hibiwa. Wandru wadjumtsa wanu haliyo. Bon, donc, kapvana udjo pvanu ngapvo problème za saya d'avocat. Ngapvo problème yahe CENI, puisque mandat hawo, afikiri kaika za kifu. Epvanu wadjo ka urese ze voti mwando hindri. Izo pia nde mana ikao si ngarambo ka il nous faut une conférence internationale, ngono, de réconciliation et puis de transition démocratique. Conférence internationale. Ye initiative iyo si ngarirengao. Ngarirengao initiative ya conférence internationale yahe transition aux Comores démocratiques. Ili ze, mrama hindri, mabanguzi yanu pia, wandru wahundre malala yahao, nga wandru wadombe ka ngwendo harumwa wahanu. Oui, puisque kena mkini shangila ni murikene ma député, ça c'est clair. Ngandzo rikene ma maire, ça c'est clair. Mais harumwa contexte ndayi. Ndayi, ngandzo rikene président. Ngandzo wananyasi wa Mwali na Ndzuwani wa hautungu. Wandru wahundre namna ya wa tranquilliser. Donc, apvo iyo, kuna udjo uhenda harumwa développement, bali kanga harumwa wadazi, harumwa mbwade shihwi na madjana matsanu, wandru sodjo malala wa pvanu waliyo. Donc, il faut une conférence internationale ya transition démocratique aux Comores, idjo pare, idjo ramener réconciliation. Zifanywa juzi, wandru waka ufikiri kale dalao, ngedjo rifai, o itso iharedjei, adja ambisa le, utsha mbahurwa, na mtsinamba cancer, sha ritsa mbahurwa, na ndrevema, katsudjua to mahala rendao. Suala, tsikandza ni si suala, Maître Larifou, puisque ngedjo kaya harumwa ye conférence des bailleurs de fonds, puisque un des sujets muhimu. Yo kina kaya ye conférence des bailleurs de fonds. Sha le suala lahangu ngilo harumwa ye conférence des bailleurs de fonds. Tsikandza nidjue, parce que, karamba. Conférence des bailleurs, unu hadazi, yatsungo hada wanu. Mais vous vous rendez compte ? Conférence des bailleurs de fonds, hari, à peu près 1 milliard, à peu près 1 milliard. Justement, na wakati na l'hôpital, il y a, itsona même pas un oxygène, itsona hata, brava, un scanner. Yo nde mana mimi nakandza. Non, mais il faut quand même se foutre la gueule des gens. Yo nde mana nakandza. Parce que il a augmenté ses frais, brava, il est frais de, harimwa na motro. Ya tabiha, ngudjo swamihi, hata ndjo nika le parole tsena, mais franchement, mimi, ntsudjo suku ndjoka, tsiloli ya bana mtsoka urongoa suku hindri. Sha leo Mwenyezi Mungu hadjanike fursa inu, ngamzambio wananyashe hatru, walo Komori. Ma étudiants, mi karibu nanyi izo ngamzidjuwao. Wontsi dju nano wontsi. Ngilazimu, mimi nde, je suis le seul, la seule autorité, nashitaki président wahe université ya Komori, usiku wa mbokaya, ngawakazao date limite, ya ukaya wanazioni wende walipve ze frais d'inscription. J'étais le seul, wabane dini. Tsirenge, no wo muhatru, wo mwanama, Burhani, haka président université. Sha izo pia tsizimete de côté. Président Burhani. Tsende tsishitaki o mahakama. Na beka non, inu dhuluma nkuu ireme o wana hema masikini. Ya ukaya ngwanikwa date limite, ya ukaya wende walipve frais d'inscription à l'université. Déjà, iyo ika ulazimu ike gratuit. Eka mwambe ka walipve, hayina walipve sur 5 mois. Wado lipva rali shiwi, rali shiwi, rali shiwi. Mais vous vous rendez compte, déjà, mndru katsudjuwa mahala mndru adjo upasa des frais d'inscription, izo pia, tsishitaki. Donc, apvo mwandzo nambe ukaya, pvanu action politique, tsuka leo mndru kudja mbe Azali, hayibi voti. Sha pvanu action politique, ndiyo ya uka leo ngapvo droit d'inscription ya exigé wanazioni. Urenge zo mana zaho en tant que leader politique, on avait ka note de hali. Bahi leo, amwambo ka note de hali. Ya ukaya wanazioni mndru atabiha. Tsena mndru atabiha. Warizaya, ngwahuzao ze mbe zahao, ze mbuzi zahao, ngwahuzao ze mbima za ndrovi. Wana wasome. Yapvo ketsitosheza, sha ri mdjo kandze ndarenge diplôme ya ingura matabu. Na nusu ika ngwaihundjuwao, wana hatru ngwadjuwao dans quelles conditions wahundrao ze diplôme zahao. Halafu basi kamwe ndarenge diplôme, hari mndru lipvo 50 000. Yewe. Kamtafadhwali, baba nu. Riba tsi ndrongo zindji. Na dhuluma yo tsi ndrongo zindji. Na Mwenyezi Mungu mangu ndo ntsu ya kiyama, yo amina certitude, kama ndo ntsu ya kiyama, ye mbuli yo ngedjo ka ndziro, ya hima dhwamana he ntsi yahatru. Warenga urongo za 1 milliard, wadja fanya conférence à Paris, na wana hatru kwatsunikwa ze mrama ile ze diplôme. Surtout mndru alipve 50 000, mais vous vous rendez compte ? Leo wandru watsungo hufa izo hata zitolwa mwa rapport. Uka ngapvo par mois, pas moins de 20 personnes wafa ha sababu AVC. Halafu kwatsudjo examiner wandru wangaliya ye cause yahazo. Sha ngwendo harumwa clinique, harumwa laboratoire privé, wendo wado fanyiwa examen ya ze mrama ile ze mbwadi walo nizo. Scanner. O l'hôpital kapvatsi hata scanner, na ngapvo scanner ya behola douane. Na pvo si ngaridjo mane scanner za behola douane. Harumwa wangaliye ka harumwa ze conteneur kapvatsi mizinga djo kotiwa. Harumwa ze conteneur djo kodje. Kamtafadhwali baba nu usilamu tsi ndrongo zindji, tsuka mndru ndo mtsiheni kado ntsanu usiku. Sha pvanu usilamu nde ze twabia. Donc, non, mais eka tsi sha za conférence, franchement, ngeni heza utungu, ni apvo mimi mdjo paro wana, Abese msaidie ngena haki, yo kanga mdjo ndjilani makundjuni hunu. Ina ino wadjufumo ikao ha, ya weza mfumo. Ya kanga mdjo ka wane kodi. Ewa, mdjufumo msaidie. Ha? Awele udjuwe kaya mdjufumo, mi ndja paro hamba nunga mali, mdjo kaya. Izo ya hamba, izo zo ufanyihana no wandru ikao ya hazi ya uhadisi na ina. Ewa. Ya wana mbwana ndziba na ina, ya kanga mdjo kodja hunu, yadja wane kodi. Izo nundja paro zishana ministre pvahanu, leo ndo hana. Donc, kama udjo ka hena ya wane kode, kada ka wane kode na sina, puisque si kadju wana kode sisi. Si udjo urumia ustaarabu, politique kama ndiyo, ka ufikira nde politique ya hema hayabira, sha tsi zo pvasa tsena, wade unu kotsushinda waroha Komori, wade wa politiki, ya nkalizi, na uboborinaji mwindji mwindji, na uhadazi mwindji. Yo nenda tsaha wandru ikao ufanyihana na wandru wa malizo sha tsi ndasi rilo pvanu. Donc, si kama udjo djibu mbeni ngozi hama ndizo. Bon, izo ndizo ndjo hamba za uhusiana ye mwana. Ah, d'accord. Voilà. Donc, ye, amwadiso namna nyindru adjina, suala lahangu. Riwono harumwa ze réseaux sociaux, Docteur Shami ikao ngenda ina wananya wendji, Docteur Shami ikao ufanyo hazi Japon, madeliri mdjuwao, na wananya wendji ikao wa shikomori, walo Marekani, notamment des pilotes de ligne, hafanya, ndromba exposé ya uhusu le gashi la Komori. Ya ukana, haonesa mafoto yawo, ikao, haonesa ukana yawo ya roha, ya tolwa ni simulateur ya he ze avion za compagnie ya Marekani, en quelque sorte. Ya uonesa ukana le gashi ya bahari zamba winu, ani, baike kalitsu-tolwa sha, wandru ngwadjuma ufanya hazi za ukana walirumia, hau landise hutolwa. Yo nde mana pvoko tsikandza niuzise ya ukana, ye sujet hama ndiyo, ketsulawana na inu yambilwa nde conférence des bailleurs de fonds, puisque sujet hama ndiyo, ye sirikali, ndrongo hama ndiyo kwatsu yamba hata. Ye ndrongo hama ndiyo, nge onesa ndrongo hindri, puisque suala ya ukana, wa Komori wadjuwe, eka pvanu kweli ngasi harumwa phase ya exploration, ya utsaha ridjuwe quantité ya le gashi ikao ngilo, hau zinu kweli pvanu risa rindjia harumwa ye phase ya exploitation ye mkomori yadjuwe hama ndeli ikao Docteur Shami haonesa ukana harumwa mesure académique ibidi sirikali ya utuliza ye roho yahe maraya, wa préparer reka vol, reka voyage, wende harumwa ye zone iyo, wende wahirishe, waangalie matsoni hao, ya ukana kapvatsi ndrongo ikao zifanyisha, au contraire, ye sirikali wafunywe matso. Ilo nde le suala langu la handani. Le suala la pvili, tsikandza puisque uonesa ukana hwende uono ukana mndru woyi mwi, hurudi hutawa. Ngaridjo redjei mbapvi. Par contre, hurudi uonesa ukana emndru wa pewu, nde mndru enda yaona ukana emndru woyi mwi, sha ngambakisho ndami naye, ani uwo mndru yatso clair. Ye, ukandza urongoze Madame Faurata, puisque Faurata haonesa ukana Azali hahidi 14 milliards d'euros. Harudi hende hamwangaria leo, kedjatosha, sha harudi hende hatowa 1 million hakaufanya droit d'adhésion. Ye wandru wakandza mvumbuwe ukana ye mwi swafi swafi, le suala la raru, hurudi uonesa ukana eka kapvatsi justice harumwa ntsi, yapvo kapvatsi ndrongo zidjo henda. Ye huparo hadisi mbapvi ndawe na Madame, ikao nde ya valide ze élections za ndrabo, ikao ngazidjulwao Madame Arimia, uhadisi ndawe naye en privé, hahwambia hindri, ye ngufikiri hindri, sujet hama ndayo. Ndjo hambose, le suala. D'accord, d'accord, ngedjibu ya Fransi. Bon, voilà. Za uhusiana, hamwe le suala la mwiso, za uhusiana na justice, bon, wandru pia ngwao conscient. Hayini président wandzo voté wa Komori, na neme président wa waswili harumwa ezo Komori, utsombe keka waswili ngwadjo ubadili mahakama. No mana izo hindri, uka ngwadjo uke mahakama katsupvira. Hayini président ya votewa, hayini mndru ya votewa président, harumwa programme yahe, wa Komori wendji wamdunga, ukaya ngwamdungao hasibabu nde mahakama. Na mwisho nde yo président Sambi wakati ya campagne yahe, yo nde yaka thème central yahe. Ende hata wakati ya votewa, ende harenge plaque ikaza pvala mahakama, uka corruption, tolérance zéro. Donc, yo nde thème ikao wa Komori, ngwaitenio wakenye mahakama. Kwa, na bo ngwaona haki, puisque kapvatsi mahakama, kapvatsi ndrongo zo kwendelea usoni. Etsi hundru namna ya uhadisi, na mi na Madame la Présidente yahe Cour suprême, non, non, ndja hundra nafasi nahadisi na mi naye. Au baisheka en privé et ni en public. Puisque, premièrement, ngufanyo hazi ya estime ukaya, yo nde hazi yahe, ndjadjo djuwa udji interférer harumwa hazi yahe. Voilà, yo nde harumwa le suala. Halafu za uhusiana ye le gashi. Le gashi. Pvanu, inu ndrongo ndziro, puisque kapvatsi, pvanu, ajali ya mndru, ajali ya hatru ndo utale. Ngono, mi ngami pvanu, ndrongo ntsu zidjuwa. Mi ntsudjuwa ze ndrongo pia. Pvanu mndru amba ka ntsudjuwa ze ndrongo pia, yapvo yo nde yanadhibu. Ngapvo ikao mi uzidjuwa, tsena mi uzidjuwa ndo ndrongo, ngapvo ikao ntsuzidjuwa hata. Ba ezinu zahe le gashi, ntsudjuwa enamna heze ndrongo zinu. Mimi. Ngapvo ndrongo zindji zambwao, za uhusiana le gashi, sha mimi ntsina certitude ya ndrongo ndzima, harumwa ze ndrongo zambwao, sha ngapvo mbwao ndrongo zindji za uhusiana le gashi. Voilà. Epvanu ya wakoushinda wa éclairer opinion par rapport na ndrongoo hama ndizo wandru hindri. Yo nde sirikali. Hauka wandru walio ne hifadhwi yahatru, wandru walio ne ntsi ndahe ntsi, walio ne yo nkodeni, ikauladhimu en toute transparence, ikauladhimu en toute transparence, ye sirikali ya Komori harumwa communication idjoka la plus transparente possible, idjoka la plus large possible, waeleshe ye wa Komori ze informations concernant ye avenir yahe ntsi ne le gashi. Sha ilo adjala hatru hindri ndeze hari hari. No quartier harumwa dunia ya hari hari. Mshami, Docteur Mshami hamba izo yeye yadjuwao. Sha pvo Mshami wo raiya hama ndawe, hama ndami. Sa ngarelewanao. Sha Mshami katsurongoleya sirikali wala katsurongoleya shirika. Izo pia sha ingwa mono wo, bese izo kweli. Djeli kwezo mkinishiyo, ka izo yambao, bese. Donc, sha randzo wakati yamba zila. Randzo wakati Mshami yamba zila, yatowe mafoto harumwa ze réseaux sociaux, tout de suite, ifanya la une na débat, handiso la piziyo, ngapvo mbuka yenge na haki, nizo pia. Donc, pvanu ngasi harumwa bwana Zamare. Ngamdjuwa Komori, pvala wandru tsidjoka pvanu pvwadzima ubangweni, ushiya mdzima mba ke mvua ngenyao. Mdzima mba, izo ndrabo wena mafisi na pvoka ngenyao. Le djuwa nde liwalao. Pvala wandru walo bangweni, bahi pvala djoka ukana mvua, edjoka ukana mvua nde yalola. Nde ulona djiku, unde udjo nikwa haki. Pvale mvua ngenyao, shika pvalo hamdru tsola, djamba ka ketsuhunya. Mtabasamu wa madzi. Pvala ula nde ulona haki. No pvala kweli ngenyao. Ngono, no pvala ngenyao. Pvala ya mvua ngenyao, no. Sha mtsudjona mndru adjala ule voyage. Tabasamu wa madzi, mandzo unipvwe kwe hindri. Wena mbeka ketsuhunya, no pvala ngenyao, wandru pia walo. Donc, pvanu taratibu hama ndizo, nde tsungu badi wa tabasa. Pvanu djo mkinisho ka izo yamba uzo ka, mi ntsudjuwa mimi. Sha djo mkinisho ka izo yamba uzo, bese ngena haki. Ha proposer approche académique ya ukana ngwao prêt, oui, waliviye ye meli, mais bon, pvanu ngapvo namna ya ufanya ze ndrongoo, bon, approche académique, yo ngu ifanya ngu représenter hindri, ya ONG, utsahe structure, yaani ufanye question ya rapport de force, utsahe ma élus, utsahe madhwamana, ili la mdje, ngono babi. Sha harumwa ntsi nge bidi uye adhésion yahe ntsi, puisque ritsidiwaze ukaya mana ndrongoo hama ndizo zitso ufanyisha hama nde heli ya zamba, ndapvo yakana ngaridjuwa we ntsi heli. Non, non, oui, ndjamba, pvanu ye mkinisha ngena haki. Sha pvanu mimi, harumwa sujet sensible hama ndiyo. Harumwa sujet sensible ya uhusiana na ndrongoo za pétrole, ndrongoo za stratégique. Eka mndru nguzi évoquer, ngandzo mndru ya créer ze conditions za upermettre ila démarche yaho ilo ndjema, itsi discréditer one wandru ikao wadzoya na bwana Zamare. Zamare. Ah, d'accord. Ngono, c'est là où, pvanu djo mkinishe ka docteur Mshami ngena a raison. Sha bon, yo ngedjo ndjia harumwa contexte ya shikomori, nizo pia. Sha mimi izo ndri ya hwili. Harumwa siasa yahe ntsi yahatru na haidjao. Pvala hali wandru walo wana ha sheo. Mkomori. Mbu, wandru waona nao pvahanu. Emana natsu pvahanu hindri. Pvala bashika kuna ka uhundra pvahindru. Sha mutsu utso kotengo ini. Wandru wadjoka pvala we mndru wa sheo. Na izo nde zatsuka sababu ya eze mbwana za siasa pvo ntsi dju hatru. Nizo ndri yao, nde gashi linu. Zimbwana za yema haidjao, kazina kwa ukasa sheo. Puisque wanu walo ne ntsi wayendesao, izo kazidja wahafilisha, ndrongoo za sheo. Ngwaona ndrongoo zindru wadjiza wahafilisha, tso nde sheo. Apvo kwandzo vumbe Said Hassan, Said Hashim na zale zadjiri. Ishi, utsini vumbe madzina ya wandru, mamambo ndrongoo, mi ntsi pvanu, mi ka mambo ndrongoo, mi hwa ula mwatsamba. Mi ntsu vumbuwa dzina la msha mambo ndrongoo, ina mna hazo. Non. Bon, donc, utsidjo vumbuwa imba ya hangu. Ndio, parce que udjo ngami 100% na mi naye. Ya hangu, ngami 100%, 120% au 104% na mi na mba ya hangu. 104, ben, 104, voilà. Bon, donc, pvale wo kapvatsi hata mushkil. Bon, halafu izo nandzo nambe za uhusiana Siti Tharwat. Mi tsi tafadhali. Ntsinjiye, puisque ntsuamini ka yo ngedjo ka ucontribuer harumwa ndrongoo itsoka uyontsi. Hodja nimvumbuwe, izo pia. Donc, mamfikiri ka Wakomori izo wanilindao mimi nizo, izo walindao e CNT, rihundre shawiri, yaheze tabu ikao ngwazienshio, mi za uhusiana izo zaheze 14 milliards, nizo pia mi tsamba, izo nakaufikiri par rapport ne dossier inu, mi ndjanyanyara, puisque yo tsi namna hangu mimi, sha tsi la muhuu tsizamba, wandru pia, no warenge ze archives, waishiye, mi tsamba izo nakaufikiri za uhusiana ne dossier inu. Au mimi ntsina udjuwa urongolea Siti Farwata. Udjo djirongolea usiku mdo hundra nafasi. Sha ye hafanya chemin inverse, no uonesa ukana wewe uhende huono, ah, sha yende chemin urudi, hangu. Halafu mi tsi yende chemin hangu ya kuelezea. Takamdoya. Ngono. Ka mi ntsina udjo nieleze chemin ya, ntsudjuwe namna ya itrace. Ngono. Mamdjo hangu, mamdjo namna ya itrace. Sha yeye, udjo eleze ya, usiku mdo mpalise namna ya trace chemin ya. Mi tsi eleze chemin ya hangu mi. Donc, za uhusiana le suala ilo, bon, amombo, j'espère, puisque pvanu Wakomori, pvane shaka hatru hindri, donc, si tsolinda, si handza rudo fainyiwa eze ndrongoo. Si handza rufainyiwa eze ndrongoo. Pvanu mimi, leo karambe ka mwendo, mra madame, New York. Eka leo tsamba mshitaki, eka leo tsamba mwendo pvanu kadha, pvala mi ntsulipvwa pvanu ngo nifanye ze ndrongoo zila. Sha mtsungo wona ka, zila ndizo mimi, yakaula limu nifanye. Kamtafadhali ze mbwana za mare zinu. Kwa pvo ntsi hamichi uzambo, wakanusu ya wandru maraiya wenda washitaki, zinu ngo zinu zakaza kifu. Uka pvanu kweli mapesa yanu ngayo, au kayatsi. Wari wanao. She ya hamba esambo kaya zina she ya hamba, yedi ya hamba yedi. Yedi yandziha, yetsi yandziha. Ewa. Yetsi yandziha, izo zandziha pvanu. Kwa Komori pia ngwaona ze rapport izo, kamratsi. Ngapvo wastaarabu makadru wahatru, walo harumwa ze internet, ze blog, wandzo entsi itso badiliha une seconde. Warenga wafanya usitoyenneté wahao, wafanya ujaswiri, wafanya civisme, warenge ze rapport izo wende washitaki pvao. Walo ma donneur de leçon, warenge ze ndrongoo izo wende washitaki pvao, wafanya. Basi sisi rifanye pvapvi rashinda. Ba usiku rakaenda harumwa affaire ya Bob Denard, kapvatsi mndru yalipvwa robo centime. Tsipvitsi 4 semaines harumwa procès ya Bob Denard contre Abdallah, ndjalipvwa hata centime, au contraire, tsika urenge hangu ndépense. Wakati nakaenda harumwa dossier ya Djohar, emba ndrongoo ndzima nahundra, Mwenyezi Mungu nampveshele marahaba mendji, yamlaze pvanu pvwema, Djohar hanika ye écharpe yahe. Iyo ndiyo nilo niyo yanika yo comme souvenir. No yintosheza. Osiku nakaudja hunu Marseille, ndja harumwa dossier ya Ibrahim Ali. Yandisa 2004 jusqu'à 2008, ze procès yakaufanyiwa. Ntsudjuwa le nombre yahe misafara nafanya entre La Réunion na hunu. Yo tsikaufanya, kwatsina hata mimi. Donc, sha pvanu kweli ndugu wa, ntsibo wa ku, tsundu bati kweli hadisi nda mi na mndru kao, ani ngudjo neze réponse. Sha emapesa yanu, pvangu natsodo hada wandru, urumia, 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 urumia. Epvanu objectif ulo niyo emapesa yanu tsingo ya rumai na usiku. Sa uvumbwa misafara kume, huda ya mwa Bob Denard kudjalipvwa hata hindru, nguda yi harumwa wanazioni na usiku ngara uno we pashia, wenda weka, ani, we suvwa na zona Komori, kapvatsi mndru unikomba hindru. Eba pvanu nutsi réserve wiye hau, kaura ngenzi udjo rattraper mnendro wayi. Kuti ntsina udjo uziya, damu ya tsifikiri, izo itswanya. Bon, Mwenyezi Mungu aende udjo djuwa, izo mwanadamu alo nizo nyani ha. Eka tsamba ndrongoo pvanu, tsidjo mba zila ndrabo. Donc, Mwenyezi Mungu waye, meme zilo muhimu kwa mi dju, tsi ndizo unifikiriao. Sha ndizo yaniumba, yanifikiriao. Yende ulozi, udjo ulozi lo rohoni hangu. Voilà, ngapvo walo nayo wafanya wada kume. Mimi Mungu, Mungu maudu ntimizi, tsibakisha na madjilisi bali. Ndile wakati ja. Mimi aho wanazioni, nizo pia mfanyo, mi tsandisa. Amu Mungu ntimizi madjilisi, tiare ba, voilà. Donc, ini Mungu tsukufanya izo, yaona o maswila ha hunu duniani. E trace ya kufanya hunu duniani. Ini Mungu tsukufanya izo, yaona o maswila. Mimi izo nifanyao. Ya Mungu tsukuvumbwe mapesa. Mndru ya dépense yo, sha nandzo wakati warenga avion wapashia, pvala hata ununua ho, ngotsungo henda wo unguza. Ndo unono, puisque leo kahwenda harumwa ntsi, itso ntsi yaho. Kutsudjuwa namna udjo ka ulamwa, kutsudjuwa namna udjo ka udjuha, kutsudjuwa ola udjo ka hurongoze namnahe. Pvala déjà ngawe harumwa stress. Donc, kapvatsi ndrongoo ilo mdjumwa izo, e mapesa, amdjo tsuku tabika yao mafitsi. Sha ilo muhimu ndizo. Leo yaka mndru adjuwa hende harumwa msafara mdziro mndru aredjei, yo tsi zidi ya mali. Sha wandru kwadorenga mali watrendeza. Puisque Mwenyezi Mungu waye, yeno udjuwa izo adjo ka ufanya le mali ulo nayo. Donc mimi, eka ndo unono, eka nde mali, kapvatsi hata mushkili waka izo, amfanyo ndrongoo ikao, tsihisi uka izo ndizo akaula limunifanya. Halafu ini mndru ngena ibada yahe. Donc, iyo ndiyo Mwenyezi Mungu yanikayo na mimi ntsu regretter. Puisque amfanyo wandru ikao ngwazidjuwao. Kapvatsi ndrongoo zidjisao. Eka hwende ho ndziani, hwende ho ndziani, pvanu wandru wontsi ka Mkomori, yeka rendwa zema. C'est pas vrai. Amtsunga ba hunu Marseille djana, tsipviro ndziani kudjioni, tsiono mndru utsoni ho. Mi ntsu ndjaka mdjuwa. Hatsoziya, hahimi, hakana ndrongoo zahe, wallahi nadini haziya, harumwa bisi, hasi wontsi. Hadjaka undauliya. Hadjaka undauliya djana. Tsimle tsimi pvala, pvala tsika harumwa bisi sha tsisi ndje ni ulauliye, ni uweshele marahaba mendji. Eze no wafanya juzi. Ngono, wo mndru mdzadze, ntso djuma, halafu wakati ula hadjiprésenta amba mahala ya pvo. Djana tsende harumwa restaurant Marseille, tsende harumwa restaurant Marseille. Tsikandza nilipve. Mndru yakao, hamba no, tsilipve. Nende hulipviyo. Hasibabu ndeze ndrongoo wafanya. Donc, amwandzo nambe ukaya pvanu, kapvatsi ndrongoo zilo mdjuma izo. Halafu eza baki, yao mafitsi ya hunu duniani. Eza baki yao mafitsi ya hunu duniani. Sha ilo muhimu, ndo ka mndru yafanye ndrongoo ikao mndru ahisi uka izo ndizo mimi, yaka ulazimu nifanye hunu duniani. Sha eza baki izo titre za mafitsi, président, vice-président, nizo pia. Izo kazina ka ubalia hondo iho kaburini ho. Izo tsi ndezo kwa ujuge ze titre izo. Sha maudu ntsu wakia wanga pvo za sa zo kwa djoko tulola tabuni. Ukentsi ya wadjeleze. Hasibabu ndrongoo kadha. Wakati wandru maisilamu ngari wamini ndrongoo hama ndizo. Donc, upande uwo, upande wangu kapvatsi hata mushkili. Na yadje, ngapvo ya runia ko ya uma kartasi. Suala la mwiso, puisque ilo nde labidi libuwe, sha runo kana mbose ngaridjo uliba, wakana rika harumwa ye luha yahe mzungu, rikandza ridjuwe, puisque le 3 novembre, mfumbili 3 novembre, ngapvo madjilisi mahuu ikao nga préparé wao ne diaspora ya hunu, yaho wa Komori ikao ngwadjihundrao partout dans le monde. Ikao, d'après informations rambilwa, mbilwa ka ngapvadjoka tulwa, ngwadjoka bulwa compte en ligne, ngapvo wandru ikao haina ville ilo hunu duniani, ambwese ngapvo mndru udjoka urécupérer mapesa yaheze billet, hata même Komori, wadjoka andza wahule ze billet, mkinisha ke hari ngapvo wandru ma caissier, ntsudjuwa ka ngwadjo udjulwa officiellement ou pas, wadjoka urécupérer mapesa, rikandza ridjuwe, est-ce que Maître Larifou, l'avocat Maître Larifou, nguhimilio ndrongoo hama ndizo, ye vice-président wahe CNT, Larifou, est-ce que nguhimilio ndrongoo hama ndizo, ye Larifou ikao ngudjihundro wo Mfarantsa, Mkomori Mfarantsa, yadjihundra harumwa entsi ya Farantsa, ndrongoo hama ndizo nguziungo mhono? Voilà la dernière question. Oui, namfikiri ka yo initiative ilo muhimu yahe madjilisi. Puisque ngwatsungo rumia babi de sud hawa l'Union, ridjoka si usoma madjilisi rifanya milongozi mindji. Halafu leo ka ngarisoma madjilisi rihundre vu. Rendra kaze mndru we pvahanu. Nasoma. Nasoma madjilisi. Pvanu, affaire inu, wangu iringa una mzaha. Pvanu, ashe pvo tsi mzaha, husoma madjilisi ando ndo afe coup d'État. Mimi tsi sasa madjilisi tsi zaba. Tsamba uka mimi amzishangiriyo, na haini funvu, Mwenyezi Mungu adjo ndjaidia, mamdjo towa pvangu. Na Mungu ntowe funvu, pvandwa mwana. Ne madjilisi yani yafanyiwa, wangu waembe. Kawe yada djo towe mapesa wafanyiwe coup d'État. Bon, tsamba funvu pvandwa mwana. Mimi mbapvi yo pvamdjo pvayi. Funvu pvandwa mwana. Ili ze ndrongoo zinu zihundre. Voilà. Aiba, na sheo. Halafu pvanu wakuka coup d'État, kuka waka sheo. Voilà, pvanu wakuka coup d'État, kuka waka sheo, sha pvatsuka pour le coup. Yo nde mana ikao, ini pvanu yahaina mutsu kwamba ka mi président. Si, si. Ze ndrongoo izo, zotso djivenua, mndru kana ndo kantsi ala mekanga mi président, zotso djivenua. Ano hata hapva kamdja kubali uka président. Aye, ye mwinyi atsu kubali, fetu ze sisi. Donc, ye mwinyi kadja kubali, yo nde mana atsu kwamba ka nge président, fetu ze sisi. Donc, mimi zo nandzo nambe. Amondzo nambe ukaya. Pvanu, bwana inu ngiyo na wandru wendji wayi wanao, ngamtsungori wana sisi rilo pvanu losoni. Sha pvanu walimu. Wangwa kurao. Walimu dunia. Wangwa kurao ndo. Wahe mafura misirini. Wakwatsu lala pvao. Donc, pvanu maudu ni mutsu, pvanu bwana inu pvanu maudu ni mutsu amba kamina kasababu. Inde ko problème ilo pvanu. Maudu ni mutsu amba kamina kasababu. Mina kasababu. Donc, inu kedja himilwa ni mndru mdzima. Pvanu si ngarisoma CNT, sha tsi ndasi. Ngapvo CNT walo misirini, wakwatsu lala. Ngapvo CNT watsuenda Pemba hula yakaya juzi. Donc, yazidi milwa ni wandru wendji. Donc, apvo, e madjilisi, ngadjo ufufuze kamwe wapvendzi. Na sisi ngaromba Mungu, ma représentants wahatru, ye ma représentants walo midjini, harumwa Ngazidja, Ndzuwani na Mwali, na mtafadhwali, ze kesi zibulo midjini, harumwa mabavu yahe Komori kamili, yahe madjilisi yanu, haini mndru baishe 100 francs. Baishe 100 francs. Na tsotia harumwa kesi yatsangiye ze ndrongoo zinu. 100 francs, yatsitowe 50 000. Baishe 100 francs. Baishe mde mna shuma ola. Na tsotia harumwa kesi. Halafu ze kesi, ngarombo Mungu ze coordination. Zikene ze kesi, zitene ze kesi, harumwa mabavu piya yahe Komori. Iho. Pvanu untsilinde katsola wa hunu bani. Sha na iho tsena, ze kesi nazibulwa harumwa mabavu, ze coordination zaho piya. Haini coordination no buwe ze kesi. Baishe 100 francs. Yo ngetsodjo tosheza. 100 francs. Haini mndru, wakati ula haini mndru, yahitsu ka ze ndrongoo zinu tsizitsangiya. Ba pvanu haini ndrongoo mndru yazitsangiya, zo tsi sawa na mbano ika mndru atsangiwa zo. Sisi rilo hunu ngaridjo towa le funvu lahatru, ika Mngu apvendze. Wa walo iho baishe 100 francs mndru natsotia harumwa kesi, djo koka harumwa ze coordination yahe mabavu. Voilà, izo zo habari. Marahaba mendji, marahaba mendji. Haba nambori kaza kifu. Shukran lakum.